Ini adalah cara membuat bahan untuk membuat sambal geprek. Sambal geprek yang biasa, yang lagi ngehits. Yang pertama biasa cabai setan. Cabai setan yang warnanya oranye. Terus yang kedua bawang putih sudah diiris kecil-kecil. Yang keempat biasa ini penyedap rasa sama garam. Ini sama minyak goreng nanti ini dipanaskan yang akhiran siramannya. Yang pertama kita ulek cabai rawitnya, cabai setannya ya, kita ulek dulu. Uleknya tidak perlu halus-halus, tidak perlu terlalu lembut, terlalu halus. Setelah seperti ini sudah cukup halus ya, tambahkan ini bawang putih, lalu dihaluskan kembali bawang putih sama ini. Cukupnya saja seperti ini. Nah, seperti ini sudah tercampur, tinggal menambahkan minyak goreng panas, disiramkan ke sini sedikit saja, secukupnya seperti ini ya, disiramkan ya. Lalu tes rasa ya, jika sekiranya masih kurang sedap bisa ditambahkan dengan garam ataupun penyedap rasa. Sudah jadi sambal geprek ala Cenggendut, siap dinikmati. Proses pembuatan ayam gepreknya, ayam crispy banget ini ya. Setelah jadi ayam crispy-nya, bisa dilihat crispy sekali ya, tinggal digeprek dengan sambal korek ini, sambal geprek yang tadi.